mudah-mudahan bisa lah. Kalau tidak bisa ya pasang itu nanti sebentar, pasang sebentar. Ini selesai dicuci, jadi bersih seperti baru teman-teman. Tinggal pemasangan. Ini apa kak? Lampu kah? Kabel lampu? Oke, pemasangan belakang sudah selesai. Masuk tengah ya. Dan tidak bocor. Dan nggak ada bocor lagi. Kasihan abang satu, dia harus mencari ke arah Seket. Bagian Papua Sorong, termasuk Sorong Barat ya, Hari? Termasuk Sorong Barat. Bapak jangan sedih ya. Oh siap. Oke. Jangan sedih ya kalau hasilnya tidak dingin. Bocor dulu kan. Semoga tidak bocor lagi, amin. Tidak ada yang kecil. Oke, pemasangan sudah selesai dan beres. Yang tengah juga sudah. Oke, mungkin itu aja. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.